اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Алгьамдулиллагь, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны яшавуну гьакъындан 92-нчи дарсгъа гелдик. Шо уллу давну хабарлай туруп, шонда Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны оьлтюрме сюйген кюю бириси, хабарсыздан, Макканы алгъан заманда. О кимдир? Фудала бин Умайр бин ал-Мулаввигь. أن يقتل رسول الله. Аллагьны элчисин саллаллагьу алайгьи васаллам оьлтюрме сюйдю. Ким? Фудалат. Пайхаммар алайгьиссалам Каабагъа таваф этип турагъан заманда, Каабаны эки янындан. فلما دنا منه قال له. О ювукъ гелген заманда Пайхаммар алайгьиссалам огъар айтды дей: «أفضالة؟ Фудалатмысан?» — деп айтды дей. قال: «نعم، فضالة يا رسول الله». Да, герти, гьей Аллагьны элчиси, Фудалатман деп айтды дей. Къара, Аллагьны элчиси деп де айта, оьлтюрме де сюе, шекленмесин деп. قال, огъар айтды дей: «ماذا كنت تحدث به نفسك؟» Гьаллангъы сен нафсингде не ойлаша эдинг сен дей. Биле чи, Аллагь гёрсете чи бугъар. قال: «لا شيء». Бир зат да ёкъ, бир зат да ёкъ. «كنت أذكر الله». Аллагьны эсгере эдим дей. فضحك النبي صلى الله عليه وسلم. Пайхаммар алайгьиссалам иржайып бугъар айта сонг: «استغفر الله». Аллагьдан гечмекни тиле. Эй, ялгъан айтасан деген затны англатгъан. Гёремисен, биревге даже ялгъан айтасан деп айтмай. Сен ошатмасанг айтагъан затны, «Астагъфируллагь» деп айт гьари деп айтасан чы. Я, астагъфируллагь, сен айтагъан затгъа дейсен. То есть, шо бир намёк, ялгъан айтма деп. ثم وضع يده على صدره. Ону тёшюне оьзюню къолун, юрегин салып, тюгюл, тёшюне къолун салып, فسكن قلبه, юреги парахат болуп къалды Фудалатны. Ачуву бар чы, оьлтюрме сюеген. وكان فضالة يقول, Фудалат айта эди шондан сонг: «والله ما رفع يده عن صدري». Аллагь учун, шу Пайхаммар шу къолун салып тёшюмден айырмады, гётермеди, тайдырмады къолун. «حتى ما خلق الله شيئا أحب إلي منه», — дей. Шу Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан дагъы бек сюйкюмлю, аявлу зат магъа болмай дей. Шу къолун салып, шунчагъа да бек сюемен болуп къалдым Пайхаммарны дей. قال, Фудалат айта о заман: «فرجعت إلى أهلي». Мен агьлюме къайтдым дей, Фудалат. «فمررت بامرأة», бир къатынгишиге ёлукъдум дей. «كنت أتحدث إليها». Ону булан хабарлагъан бир къатынгиши бар эди, яни ёлгъа болгъандыр да. فقالت, айтды дей о къатынгиши: «هلم إلى الحديث», гел гьали бир хабарлайыкъ деп айтды дей. «فقلت لا», ёкъ, гелмеймен деп айтды. Таза бусурман болгъан. Дюньяны гьарам затлары сюймей. «وانبعث يقول», айта туруп тербенди. Не деп айта болгъан? «قالت هلم إلى الحديث». О къатын айтгъан затны айта. «قالت هلم إلى الحديث فقلت لا، يأبى عليك الله والإسلام». О мени чакъырды сёйлемеге дей, о къатынгиши. Мен айтдым: «Ёкъ, يأبى, огъар къаршы сагъа Аллагь да ва ислам дин де сагъа къаршы», — деп айтдым дей. Ким айтып бола? Сагъа бир къыз сёйлей буса, бир къыз хабарлай буса, ёкъ, диним гери ура деп ким айтып бола? Бир керен бир къызгъа улан звонить эте болгъан. Улан звонить эте болгъан. О къыз айта улангъа: «Мени телефонум подслушкада», — дей. «Ва, ким тергей сени? ФСБ тергейми? Мен сагъа сёйлеп болмайман. Ата-ананг тергейми?» — дей. «Ким тергей?» — дей. «Телефонунгну», — дей. О айта: «Мени телефонумну Аллагь тергей», — дей. Сонг о улан бир зат да айтып болмай, уялып къайтарып къоя дей. Я Аллагь, бизге насип этсин шулай гючлю иманланы, шулай иманны татывун тапма тарыкъ башлап. Бу, гёремисен, бу айта тура чы. Пайхаммар алайгьиссалам къолун салып тайдыргъынча, шу тайдыргъандокъ, бары затдан артыкъ Пайхаммарны сююп къалдым дей. Пайхаммарны сюйген адам бек герти кюйде, гючлю кюйде, о дагъы затгъа къарап болмай. Сюймей къарамагъа, болмайгъандан тюгюл. Гьали гелейик бу хабарны артына. То есть Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гечмеклигини гьакъындан, нечик гечген оьзюню душманларындан. Гелеген дарс онда охужакъбыз. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب، شكرا.